Mo chreach-sa thàinig, bha fuaim a bha uabhasach a' tighinn a-mach às an stiùidio a tha seo nuair a bha mi air mo shlighe a-steach an-diugh, agus nach do thachair mi ri balach a bha gu math annasach le aodach dubh air agus giotàr aige, agus bha e a' sgreuchail na faclan aig brochan lom. 'S e sgàth sgortail an ainm a bh' air. An cuala tu fhèin e, a Dhuilleangaidh? Hè? Bha mi a' faighneachd an cuala tu sgàth sgortail a' marbhadh brochan lom. Ghabh mise brochan an-diugh ach cha robh e lom. Ò, air m' onair, tha do chlaisneachd a' fàs nas miosa a h-uile latha. Hè? Thuirt mi, tha do chlaisneachd. Ah, ha, ha, bha siud ro fhurasta, a Cheartag. Agus aye, chuala agus chunnaic mi balach neònach, chan fhaca mi duine coltach ris a-riamh. Co-dhiù, dè am facal a th' againn dhuibh a-nochd, a Telly? Ah, mànranach. A' ciallachadh melodious no tuneful sa chànan eile. Nise, a Dhuilleangaidh, thoir a-mach do mhelodica agus feuchaidh mi fhìn 's tu fhèin air brochan lom. Nì mise sin, a Cheartag. Lom, tha e lom, brochan lom, sùthan, 's e brochan lom, tha e lom, brochan lom, sùthan, 's e brochan lom, tha e lom, brochan lom, sùthan, 's e brochan lom, tha e lom, 's e brochan lom, sùthan. Woo!